köpek gibi gezdi diyor. Så fucking nøje, det er så fucking Neredeyim lan ben? Ja, dat is dat even geloof ik. Ja. Stand like this. I don't forget you. You understand me? You know me? You know me here? You don't forget me. Şimdi döndü. Hayır, süper. Hvor er de henne?